Waden ko pandeka baga indah duonyo kanai tangan kita hoi rumah sakit tantangannya alun mati bukan den maruo kok iyo tanyo kasih jampang banyak kini kanai tangan suo hoi baranti jadi urang masuk kubur orang kampung capek main dah sia kadinan indah kajatua cinto sakali den kijo 10 uranan tibo dulu den bacaka tak iyo tarajang mana rajang 50 dongkak tajil lapak aden juo nang tajangka urang bitagala iyo lawak aden curang maharang matilah galapan deka baga jadi gadang karengka baga surang orang kampung capek main dah Waden ko pandeka baga indah duonyo kanai tangan kita rumah sakit tantangannya alun mati bukan den maruo kok iyo tanyo kasih jampang banyak kini kanai tangan suo hei baranti jadi urang masuk kubur orang kampung capek main dah sia kadinan indah kajatua cinto sakali den kijo 10 uranan tibo dulu den bacaka tak iyo tarajang mana rajang 50 dongkak tajil lapak hei aden juo nan tajangka urang bitagala iyo lawak aden surang maharang matilah galapan deka baga jadi gadang karengka baga surang orang kampung capek main dah